Janoše, dobro večer, da li se čujemo? Šta je ovo, brate? Da li se čujemo? Čujemo se, čoveče, Boži. Znaš li pesni, imali smo prošli put. To si ti. Šta, šta mi fali? Šta mi nisi prepoznao, Janoša, kao kobuljač? Iskreno da ti kažem, ništa ti ne fali. Ništa. Stvarno, stvarno je sve top. Iskreno slago biti kad bi ti rekao da ti nešto fali. Ništa ti ne fali. Pa šta napravi to od sebe? Čoveče Boži, šta napravi to od sebe da te pitam iskreno da mi odgovoriš? Šta je, šta ti je, čoveče Boži, tebi bilo u tom trenutku da se ti odlučiš na takav korak da napraviš od sebe Drakulu? Kakvog Drakulu? Šta pričaš to? Druže, pa napravio si, čoveče Boži, od sebe Drakulu. Da vidiš i ti, ali kako ti je palo na ideju, objasni mi da si ti nosiš taj fazon, to bratica, ta minđuša u nosu, život, kosica, ta, te bretele. Jesi li, čoveče, normalan? Objasni mi ti, brate. Janoše, kako to priča sa mnom, izvini, molim te, jer ti znaš ko sam ja uopšte, majke ti tvoje? Ali šta, ko si, druže, vidim ko si, čuj, znam li ko si, okej, znam ko si, ali, mislim, ne znam ko si, ali onako iskreno ti kažem, ništa, ja tebi nisam loše rekao, nego te pitam, odakle ti, čovječe, pade na ideju da o sebe napraviš tu prikazu? Vidi, dušo, ja sam... Kakva duša, molim te, kakva duša, anđela, kako se zoveš, kakva duša, objasni mi odakle ti duša, ja? Da me dušom da me zoveš. Ti si duša jedna, Janoše, moraš da se skoncentrišiš malo na svoj mozak, nemoj tako da osuđuješ nikoga, ljubavi, moraš da se malo spustiš na sebe. Ljubavi, čuj, Ljubo, aj me zove, ljubavi. Uljepšao si mi noć, uljepšala si. Da vidim tu majicu, gdje su to bretele? Janoše, ti kad bih htio da me vidiš, možda bi da me plaćiš. Samo molim te, s obzirom da te vidim kakav ti je, kako si ti to doveo liniju do savršenstva, možeš mi, molim te, pokazati styling tvoje, šta trenutno imaš na sebi? Ajde, molim te, samo da vidim, ajde života, samo da vidim šta imaš na sebi, možeš mi pokazati? Ovdje imam haljinu na sebi. Pa da vidim kakva je, ajde. Ne mogu, da neki bolji frajer pa bi pokazao. Ma dobro, pusti frajer, naravno da je bolji, u pravu si. Nisam ja za tebe, naravno. Tebi treba neko onako u mišićima, neki maneken, jeli? Ne, ovaj Januš je malo zalutao, ne moramo zamjeriti, prosto karijari ti je skroz srušio. Nisam ja zaluto, nego da vidim šta si to pustio, kako si tu bradicu pustio sa strane, molim te mi pokaži. To će si obrio ovdje, neđe na obraz, okreni glavu tamo na bok. Okreni glavu na bok, ništa ti nisam tražio, samo da vidim to kako te je taj frizer to ti uradio, to baš mi se sviđa. Janoše, reci mi samo, molim te, ti misliš da si u zadruzi, pa pričaš ovako sa mnom, ako tako misliš, bolje napusti live. Molim? Ti hoćeš da se svađaš sa mnom? Ne, ljubavi, ja prosto pričam sa tobom normalno, a ti toliko počinješ da pričaš onako jadno i bedno, da ja nemam stvarno živaca da te slušam, Janoše. Šta nije jasno ako si me video? Šta ti smeta, Janoše? Ma ne smeta mi ništa, ništa mi, stani da ti objasnim. Anđela, ne smeta mi ništa, nego hoću samo da te pitam. Kako ti je došlo na ideju da ti napraviš to da kreneš taj styling i taj... E pa vidiš, ljubavi, ja se bavim modelom kao osoba, tako da je... Dobro, okej, a kakvim modelom se... Kome ti, jel ti imaš te nastupe i to, predstave te, to, kako zove to? Kakve nastupe što prije? Revije, imaš ti revije, recimo, ideš na revije? Naravno, ali ne ovdje. Pa gdje ideš, recimo, privatnim avionom? Šta?
ovde sa propalim, pa i život bi mi propao Nemoj sa tako vama, kamo je kriče, karijera. čovjek propalim Srbima, pa nemoj.